Kondisi Bu Nurmala semakin hari semakin membaik. Ya walaupun secara perlahan-lahan. Syukurlah Pak kalau begitu. Terus yang ngurusin rumah siapa Pak? Saya. Sama Bunga. Iya. Banyakan bunga apa banyakan lu? Wih. Banyakan bunga. Iya. Udah. Makasih ya, ya. Ya, Bun. Assalamualaikum. Salam. Udah ada yang lupa. Lupa apaan? Ayo, apaan? Iya. Ini apa? Masya Allah. Lu belanja pakai apa kalau nggak ada dompet? Ya, ayo pergi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi ini bagus kan? Bagus kok. Kalau anak kecil suka nggak ya? Pasti suka lah. Kamu juga suka ya? Kamu memang aku anak kecil. Kang Tisna, tukang-tukang udah pada mau balik, Kang. Iya. Kalau kuncinya nggak ketemu, mending beli gembok baru aja, Kang. Nah, ini yang kayak begini nih, yang saya tungguin dari tadi. Ya udah, kamu tolong beliin dulu. Tapi nanti duitnya digantikan, Kang. Masya Allah, Endi. Ya pasti atuh saya gantiin. Ya udah, permisi, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa lu, Pon? Iya. Kremian kali lu, kebanyakan makan usam kelapa. Kebelet lu. Ngebuang air. Main lempar aja, kemana lu? Iya, ngapa? Dapat berapa Bang Sapri? Sabar. Tuh, bukannya kerja, malah ngobrol. Siapa yang lagi ngobrol sih Bunga? Emang lagi ada motor yang mau dicuci. Mau kerja apa? Oh iya. Oh iya. Oh bulet. Tuh ada pelanggan. Iya, udah lihat. Sama kerja. Iya. Alhamdulillah. Kondisi Bu Nurmala semakin hari semakin membaik. Ya walaupun secara perlahan-lahan. Syukurlah Pak kalau begitu. Terus yang ngurusin rumah siapa Pak? Saya. Sama Bunga. Iya. Banyakan bunga apa banyakan lu? Wih. Banyakan bunga. Iya. Ngapa pakai wis? John, lu habis dari mana sih, Di? Blok M, cuy. Ngapain? Biasa, nganterin Butet, calon pendamping aku. Siasa lu pendamping hidup. Paling juga lu nganterin sebagai tukang ojek. Terus itu warung Padangnya benar-benar tutup, Pak? Iya benar, Mas Pur. Ya, harus bagaimana lagi? Wah, Sebenarnya sih sayang banget, Pak. Ini kalau menurut saya nih, Pak. Sebenarnya usaha warung nasi Padang punya Pak Sopyan itu masih tetap bisa berjalan. Dengan syarat pengelolaannya itu diserahkan kepada orang lain. Nah, untuk masalah keuntungan itu bisa bagi hasil gitu. Iya. Pur, sok tahu lo. Kalau udah bisa begitu, udah dilakuin sama Sopyan, iya kan? Iya, Mas Pur. Menurut buku yang saya baca, bila seseorang mau ngambil keputusan, itu harus dipikirkan, dipertimbangkan, lalu ngambil keputusan. Nah, setelah saya pikirkan, saya pertimbangkan, dan saya ambil keputusan, jalan terbaik adalah memang harus ditutup. Iya. Apa kata gua? Semangat ya? Santai aja, Ci. Pak Jono, sepeda motornya sudah selesai. Oke, bentar. Jan, Bunga mau bareng dong, kan sekali jalan. Jalan kemana? Aku mau ngojek. Ih, itu kan sekalian jalan. Aku udah dapet orderan, nggak bisa. Sorry ya. Joy. Bunga. Bunga, mau kemana? Long. Bang Bunga. Gimana, Tis? Udah ketemu gemboknya? Belum, Mang. Tapi saya teh udah minta tolong Endi buat beliin gembok yang baru. Oh, gemboknya diganti? Iya, Mang. Ya udah atuh. Nanti kalau udah ada gembok yang baru, jangan sampai hilang lagi kuncinya. Iya, Mang. Mamang pamitnya. Bur! Cang Ijo! Dek. Gak ada orang, ngapain situ teriak-teriak? Berisik. Biar semangat, Bro. Pusing kepala gua. Pusing kenapa toh, Det? Pusing mikirin biaya kuliah si Bobby. Bentar lagi kan dia lulus SMA. Oh iya ya. Oh anu, Det. Mending situ cari tempat kuliah yang murah aja. Mana ada yang murah? Ada. Malah bayarannya bisa dicicil. Dro. Itu kuliah apa beli panci? Bisa dicicil bayarnya. Ada-ada aja lu. Din? Lu udah makan? Belum. Makan dulu. Iya. Sono makan. Iya. Lu ngapa sih, Din? Kagak apa-apa. Loh, mau kemana, Det? Gue mau pulang, pusing. Det, emang di rumah nggak pusing apa? Makin pusing. Seenggaknya kalau gue di rumah, kagak liat muka lu. Kalau di sini kan buat muka lu mulu. Pusing. Det, lu mau kemana? Diem lo, gua urusan lo. Minggir gerobak lo. Bur! Cang Ijo! Bro, si Deddy kenapa sih? Anu, Man, pusing mikirin biaya kuliah anaknya. Pantesan, sama dah kayak gua juga lagi pusing. Loh, Ngapain dipusingin, Man? Anak situ kan masih dalam kandungan, belum lahir. Ngapain musing kuliahnya? Nanti dulu. Endro, siapa yang pusing mikirin kuliah?